angdeng Center for Karbi Study keseng arni katalon. Karbi Anglong Sangti Harlong pen Hojai Lamdeng gari kiding atovar keselam-i tovar angbong langbi kemanji angring. Khatkhati along jangthu agari me kecho. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Jirsong Asong along There 13 arni phli angdeng Center for Karbi Study, CKS keseng arni talon. Laso apharman Raikom Teron chepahemphu amei along Karbi alam jumjum harhar aputhak kachingvai aklong paledam. CKS keseng nangkok alam CKS Jalen Sarpo mate Director Dhorom Teron si kachetong armu aphan than pachini. Studies akonchunbang Doctor Robindra Teron, Doctor Lipson Rongpi, Doctor Atur Kiri Ingti, thanbang Migi Katharpi, Serdihun Teronpi lapen ove kimi atum chetongdun amei along Ru Semsonsing Ingti akai alamo chethandam. West Karbi Anglong atovar non malom dumper atruck pen akele Sangti Harlong keroi ajok tovar kehingnoji angring thetanglo. Hojai Lumding gari kiding atovar aphan Karbi Anglong pen joparni dumper pen akele Sangti Harlong keroi chiminmepin ajok West Karbi Anglong atovar kehingnoji chingkrakdaklo. Dumper pen Sangti Harlong keroi along ke centimeter 5 anvet sita centimeter 9 pen 10 ardi an tovar along dumper kepangplong long ajok tovar henobomlo. Akele Sangti Harlong keroi adumper aphan Karbi Anglong Autonomous Council mate ingnam raikom atum langding lapen angrok thobom pulote West Karbi Anglong atovar Rongkangsam atovar kemanji arji dingpar pelo pusi cheroktok bangphu bangphi atum ning kapherephong alam ningje. Complain মানে আমি প্ৰথম আজি নৱেম্বৰৰ পৰা তেওঁলোকে চেণ্ড গ্ৰেভেল টানি আছে। এতিয়া আমি বস্তু লিগেলে গৈ আছে, গতিকে ৰাইজে কাণ সাৰ ইমান দিয়া নাই, চব নিজৰ কামত ব্যস্ত। কিন্তু আমি অলপ তদন্ত লৈ গম পাইছোঁ আৰু যেন ইয়াত মানে ইলিগেল অলপ কাম হৈ আছে। এক নম্বৰ ইলিগেল মানে প্ৰথম হ'লতো তেওঁলোকে চালানটো আমি চালোঁ, চালানত 5 CM লিখা আছে, কিন্তু তেওঁলোকে 5 CM দিব লাগে পাৰ ডাম্পাৰত। কিন্তু এতিয়া আমি ৰাইজে জুখি মাখি চালোঁ, 7.5 CM, কোনোবাত 8 CM কৈ মাল লৈ গৈ আছে। এক নম্বৰ সেইটোত আমাৰ ক্ষতি হৈ আছে। এক নম্বৰ আমাৰ কাউন্সিলে যোনটো ৰেভিনিউ পাব লাগে, তেওঁলোকে 5 CMৰ জেগাত 8 CM, 8.5 CMৰ বেছি, 2.5 CM, 3 CMকৈ বেছি লৈ গৈছে। আমাৰ কাউন্সিলে ৰেভিনিউ পাবলগীয়াটো পোৱা নাই আৰু ডাঙৰকৈ বিৰাট ক্ষতি হৈছে আমাৰ যোনটো ৰাস্তা। Bokajan Subdivision arlo Khatkhati Thana atalom Satish pu adim along There arni anerlo 11 apor malom jangthu akari mate tanker lapen Tata Ace me chodet pusi nelitum pherangke Bokajan pen Anand Teron KAT News along birta nangpale. Bokajan Subdivision arlo Khatkhati Thana atalom Satish pu adim along There arni anerlo 11 apor malom jangthu akari mate tanker lapen Tata Ace me chodet pusi nelitum apherangke Bokajan pen Anand Teron KAT News along birta nangpale. Apor ateng me kepamep agari adim along paledunde asonte tanker agari me chodet pen nahok unji puta birta longthu. Non malomso apor aphan dina apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। कांच जूस। और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke phere tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihino mopi puthot birta along vangthulo. Detpi rongsopi New Delhi Ramlila Maidan along There 29 arni Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman dharna padodamji. Hemprek kachesong amo kepachunji aphan pura non hejong Dima Hasao rongsopi Haflong along Kanchas Dekom lapen Dima Hasao asongja mate CEM Debolal Gorlosa angbong bidi sore chepachoi pon. Bharat Ratchari aron alo along kedo Article 244A ateng Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State kelongji aphan suri suri armu kachetong damthu nangji alam kachingvai along ardi pidam. Diphu Civil Hospital along keso kachelang avarsai ansose rat aphan kepiji aphan There 13 arni longpho akimi adim kangpupon. Akimi longpho adim ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pensi ingpuponlo. Akimi akibin ANM Training Center, Repairing, Malaria Office, kitun kedang ahem lapen barpi barso kachiti ahem ingpuponsi rat aphan panong. Angthun angthun kangpu amo along Chairman Horon Sing Bey, EM Khonsing Rongpi, Amarsing Tisso, Pradip Rongpi, EM Roton Teron, anparta MAC Richard Tokbi, Dorsing Ronghang, Ramsing Timung, Prabhat Taro, Okpran Saikam a Joint Director Kareng Rongpipi lapen ari sengho atum chetongdun renti. আঁচনিবিলাকৰ গ্ৰহণ কৰা হৈছে। ইয়াত malaria office নাই, আমাৰ permanent office নাই, আমি আগতে ভাড়া লৈ লৈছোঁ। আৰু সেই মেলেৰিয়া অফিচটো, ডিষ্ট্ৰিক্ট মেলেৰিয়া অফিচটো আমি আজি উদ্বোধন কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমি আকৌ ইয়াত নাৰ্ছ ট্ৰেইনিঙৰ অফিচ, সেই অফিচটো আমি ইয়াত আজি উদ্বোধন কৰিছোঁ। লগতে ইয়াত পেইং কেবিন আছে, এতিয়া পেইং কেবিনৰ অসুবিধা হয় আৰু ইয়াত পেচেণ্ট বহুত আহে, সেইটো কাৰণে আজি নতুন পেইং কেবিন লৈ আমি উদ্বোধন কৰা হৈছে। লগতে ইয়াত কিচেনটো আগত বহুত অসুবিধা আছে, ইয়াত কিচেনটো আজি, পাকঘৰটো আজি নতুন উদ্বোধন কৰিলোঁ। আৰু লগতে পাব্লিক টয়লেট, সেই টয়লেটটো ইয়াত বহুত অসুবিধা হয়। পেচেণ্টবিলাক আহিলেও যেতিয়া পেচেণ্টৰ লগত মানুহ আহে, মানুহবিলাকৰ অহা যিটো নেকি টয়লেটৰ অসুবিধা হয়, লেট্ৰিন অসুবিধা হয়, টয়লেট অসুবিধা হয়, সেইকাৰণে সেইটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পুঁজিৰ পৰা সেইটো কৰা হৈছে। Adap birta abang ke lapu-ansi kangton pon iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.